Merhaba sevgili arkadaşlar, yayınımıza tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir hafta, yeni bir konudayız. Bu sefer konumuz levha hareketleri ve volkanizma. İlk olarak volkanizmanın tanımıyla başlayalım. Volkanizma, yer kabuğunun derinliklerinde bulunan magmanın, yani erimiş kayaçların, gazların ve diğer malzemelerin yüzeye veya yüzeye yakın bir noktaya ulaşma sürecidir. Volkanizma, dünyanın tektonik yapısına bağlı olarak yerin şekillenmesinde tabii ki oldukça önemli bir rolü vardır. Volkanik bölgelerdeki püskürme ve patlamalar tehlikeli doğa olaylarından biridir. Dikkat edelim, bakınız, burası önemli. Buna karşın volkanik araziler metal türü madenlere, mineral yönden zengin topraklara, sıcak su kaynaklarına sahip olması gibi nedenlerle insan yaşamı için çekici alanlardır. Volkanik faaliyetler oluşum yerine göre yüzey ve derinlik volkanizması olarak ikiye ayrılır diye söylemiş. Bakınız, yıldız attığımız volkanik alanların hani riskli, tehlikeli bölgeler olmasına rağmen neden fazla nüfuslandığını lütfen unutmayınız. Hocanız size bunu soru olarak sorabilir. Şimdi geldik bir diğer önemli başlığımız, volkanik faaliyetlerin neydir arkadaşım? Tipleri. İlk olarak yüzey volkanizması. Adı üstünde yüzey, yani yüzeye yakın bir alanda kendini gösteren veyahut da yüzeyde kendini gösteren volkanik faaliyet ve bunların sonucunda ortaya çıkmış hani kayaçlar veyahut da işte atık maddeler diye düşünebilirsiniz yüzey volkanizmasını. Magmanın levha sınırlarındaki kırık hatları veya levhaların iç kısımlarındaki zayıf noktalardan yüzeye çıkmasıdır. Volkanik faaliyetler genelde bir püskürme şeklinde gerçekleşir. Volkanik püskürme ile lav, büyük hacimli gaz ve piroklastik maddeler, yani tüf, kül, parçalanmış kaya, lav bombaları açığa çıkar. Yüzey volkanizması sonucu volkan konileri, volkanlarda püskürmenin gerçekleştiği ağız kısımlarda ise krater ve kaldera çukurlukları da meydana gelir diye söylemiş. Krater sevgili arkadaşım, bu volkanın o ilk çıkış yaptığı yerin çıkış yaptığı yerdir. Kaldera ise devasa, böyle çok büyük patlamalar sonucunda ortaya çıkmış çok büyük çukurluklardır. Tüf platoları altında yer alan patlamayla gaz çıkışı yaşanan yerlerde oluşan mağar çukuru gibi oluşumlarda meydana gelir demiş. Burada özellikle mağarı unutmamanıza fayda var. Çünkü mağar daha önceki yıllarda ben sorulduğunu hatırlıyorum. Yüzey volkanizması genelde iki farklı şekilde gerçekleşir. Bunlar merkezi püskürme ilk olarak, magmadan gelen lavların veya proklastik malzemelerin bir noktadan yüzeye çıkmasıdır. Yani tek bir noktadan yüzeye çıkma, adı üstünde merkezi püskürme sonucunda genelde de 3 farklı türde volkan konisi olur. Bunlar tabakalı volkan, yani stratovolkan, kalkan ve tüf konisi diye söylenir. Tabakalı volkan, diğer bir ismiyle stratovolkanı gördüğümüzde akışkanlığı daha az lavlar ve piroklastik maddelerin tabakalar halinde üst üste birikmesiyle oluşan, tabanı dar, dik yamaçlı ve binlerce metre yüksekliğe ulaşabilen volkan konileri. Japonya'daki Fuji, İtalya'daki Etna ve Vezüv dağları bu tür volkanik dağlara örnek diye söylemiş kitabımız. Kalkan volkana bakalım. Kalkan volkanı sevgili arkadaşlar, akışkan bazik lavların yayılıp birikmesiyle oluşan, kalkana benzeyen, dikkat, yayvan şekilde volkan konileridir. Burada yükselti göze çarpar derecede az sevgili arkadaşlar, ama stratovolkanları hatırlayınız, yükseltisi oldukça fazlaydı. Püskürmelerin gerçekleştiği kraterler zamanla aşağıdaki magma ocağının boşalmasıyla çökmeye uğrar ve kaldera adı verilen oldukça geniş çukurlukları da meydana getirebilir. Hawaii adalarındaki Mauna Loa, Kilauea bu tür volkanlara örnektir diye söylemiş. Son olarak tüf konisine baktığımızda dar bir volkan bacasından çıkan proklastik malzemelerin katılaşmış lav parçalarının volkan bacasının çevresine dairesel bir şekilde yayılmasıyla oluşan volkan konileridir. Meksika'daki Paricutin konisi ve Kula'daki Divit konileri bu tür volkanlara örnektir demiş. Şimdi biraz volkanik faaliyetlerin tiplerine bakalım. Çizgisel püskürme demişti. Biraz önce merkezi püskürmedeydik, hatırlayacak olursanız. Diğer bir ismiyle fissur püskürmesi, çizgisel püskürme. Magmanın yer kabuğundaki fissur adı verilen çatlaklar boyunca yüzeye çıkmasıyla gerçekleşir. Bu tür püskürmelerde uzun, dar çatlaklardan çıkan akışkan bazaltik lavlar çok geniş alanlara yayılıp kilometrelerce genişlikte lav platoları oluşabilir demiş. Çizgisel püskürme dediği arkadaşım, adı üstünde bir çizgi, bir hat boyunca uzanan lav çıkışı diye söyleyebiliriz. Şimdi burası daha önemli bir yer arkadaşlar. Derinlik volkanizması, özellikle derinlik volkanizması sonucunda oluşmuş yer şekillerini bilmeniz şart. Hocanız size burada bunu sorabilir. Lütfen unutmayın. Magmanın yer kabuğu içinde geniş tabanlı büyük kütleler halinde soğuyup katılaşmasıyla meydana gelen oluşumlara batolit denir. Yani bakınız, batolit burada
Derinlik volkanizmasıyla meydana gelen en büyük şekil arkadaşlar. Bakınız burada batolit. Ok işaretini takip edin. Bakınız şu alan komple batolit diye geçiyor. Magmanın kaya tabakaları arasındaki boşluklara sokulmasıyla meydana gelen dikkat mantar görünümlü oluşumlara lakolit ismi veriliyor. Bakınız şu kubbemsi şekli biz lakolit ismi veriyoruz. Batolitin biraz önce gördüğümüz batolitin neye doğru yukarı doğru çıkmasıyla genelde meydana geliyor bu şekil ve yani bakınız batolite bağlı gördüğünüz üzere. Devam ettiğimizde magmanın kaya tabakaları arasında yatay doğrultuda sokulup soğumasıyla sil adı verilen tabaka, kaya tabakaları dikey doğrultuda kesen bir damar şeklinde sokulup katılaşmasıyla da dike adı verilen oluşumlar meydana gelir. Dikkat, sil ve dike oluşumları itibariyle çok büyük farklılıkları yoktur. Ancak siller yatay, dike'lar ise dikey oluşumlu şekillerdir. Burada dediğim gibi batolit en büyük yer şekli. Lakolit biraz daha böyle yere yakın, kubbemsi mantara benzeyen bir şekil ve batolitten de oldukça küçük. Dike dikey yönlü böyle çatlaklar yeryüzüne doğru çıkıyor. Hatta çıktığı yerler de vardır. Yani dike dediğimiz o kayaçların, o soğumuş lavların. Siller ise yatay yönlü yine çatlaklardan sızan lavlardır diye söyleyebiliriz sil için. Evet, gelin şimdi kitabımızdaki uygulamamızı yapalım. Burada bir Türkiye haritası vermiş, gördüğümüz üzere Türkiye haritası üzerine çok çeşitli alanlar numaralandırılmış. Bu numaralandırılan alanları tektonizma etkisiyle oluşmuş başlıca dağlar ve ovaların isimlerini atlaslarınızdan yararlanarak boş bırakılan yerlere yazınız diye bir soru sorulmuş. Burada arkadaşım tabii ki atlasımız yanımızda olsun mutlaka. Şimdi gelin hep birlikte bu etkinliğimizi yapalım. İlk olarak dağlardayız. Kırmızı noktayla gösterilen yerleri bir numaradan başlayarak işaretlemeye, bulmaya çalışalım. İlk olarak bir numaralı yerde hangi dağımız var arkadaşlar? Bakınız Marmara bölgesinde kendisi Yıldız, diğer bir ismiyle Istıranca Dağları, öyle değil mi? Harika. 2 numaraya baktığımızda Ege bölgesinin kuzey kısımlarında yer alan bir dağ kütlesi. Biz buna ne diyoruz? Kaz Dağları ismini veriyoruz. 3 numaraya baktığımızda sevgili arkadaşlar gördüğümüz üzere Boz Dağlar diyebiliriz 3 numaraya. 4 numarada Aydın Dağları, 5 numarada ise Menteşe Dağları diye söyleyebiliriz. 6 numaraya baktığımızda 6 numaramız neredeymiş? Bakınız tek bir dağ kütlesidir 6 numara. Yani bir volkanik dağ, eskilerden Uludağ diyebiliriz 6 numaraya. 7 numaraya baktığımızda sevgili arkadaşlar Sandıklı Dağları, Murat Dağları diye düşünebilirsiniz 7 numarayı. 8 numaraya baktığımızda Sivas çevresine bir dağ. Gördüğünüz gibi buraya da biz aslında Yıldız Dağı diyebiliriz. Yani Marmara bölgesindeki Yıldız Dağı ile Sivas civarındaki Yıldız Dağı aşağı yukarı zaten hani aynı isme sahip gördüğünüz üzere burada bu ismi verdik. 9 numaraya baktığımızda verdiğimiz dağ ismi Munzur Dağı. 10 numaraya baktığımızda Karasu Dağı. 11 numarada Aras Dağları, 12 numarada ise Hakkari diğer bir ismiyle Cilo Dağları vardır diye söyleyebiliriz. Şimdi gelelim Türkiye'nin volkanik dağlarına. Burada mor renkte görüyoruz. Türkiye'nin volkanik dağları İç Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesinde yoğunlaştığını biz biliyoruz, öyle değil mi? Ben bir numaradan başlamak istiyorum. Karadağ, bakınız Tuz Gölü'nün güneyinde sıralanmış İç Anadolu bölgesindekilerin bütün dağlar. 2 numarada Karacadağ, 3 numarada Hasan, 4'te Erciyes, 5'te ise Melendiz Dağı var diyebiliriz. 6 numarada Güneydoğu Anadolu bölgesinde Karacadağ, İç Anadolu bölgesiyle aynı isme sahip. 7 numara bu sefer Doğu Anadolu bölgesine geçtik gördüğünüz üzere. Van Gölü'nün kıyısından başladık. Nemrut, 8 numarada Süphan, 9'da Tendürek, 10'da ise Ağrı Dağı'nı biz görüyoruz. 11 numaraya baktığımızda neredeymiş 11 numaramız? Mor renk. 11 ve 12 numarayı ben göremiyorum. Hani Ege'deki volkan korileri, Kula volkanlarına falan baktığımızda yine yok. Burada 11 var ama bu 11 ova görünümüne sahip. Hem 11 yok 12 de yok aynı zamanda. Bu kadar volkanik dağımız var zaten aşağı yukarı. Keşke bu kadar numarayı vermeseydi. Gelelim şimdi ovaların isimlerine. Gelin şimdi tektonik ovalara bakalım. Bir numarayla isimlendirilen yer Karacabey Ovası. Bursa civarında yer alıyor kendisi. 2 numaraya baktığımızda Balıkesir Ovası. 3 numaraya baktığımızda Gediz. 4 numaraya baktığımızda Bakırçay.
5 numarada ise Büyük Menderes, Küçük Menderes ovalarını görüyoruz. 7 ve 8'e baktığımızda Adapazarı ve Düzce ovaları olduğunu söyleyebiliriz. 9 numaraya baktığımızda 9 numara Amik Ovası, Hatay ili sınırları içerisinde gördüğünüz gibi. 10 numara Tokat'taki Erbaa Ovası. 11 numaraya baktığımızda biz Niksar Ovası'nı söyleyebiliriz 11 numara için. 12 numaraya baktığımızda Elbistan Malatya civarını gösteriyor bize. 13 numara gördüğümüz üzere 13 numaraya ben Erzincan Ovası diye söyleyebilirim. 14 numaraya baktığımızda Van Gölü'ne yakın bir kısımda gördüğümüz üzere Muş Ovası diye söyleyebiliriz. 15 numarada ise Iğdır Ovası diye söyleyebiliriz sevgiler. Başlıca tektonik ovalarımız da bu şekilde isimlendi. Şimdi volkanik faaliyetler sonucunda meydana gelen yer şekillerini şöyle animasyon üzerine bir görmeye çalışalım. İlk olarak kaldera. Demiştik kalderalar yanardağın belli bir patlama ile tepe kısmının çökmesiyle oluşan geniş çukurluklardı. Volkan bombası mesela yüzey volkanizması şeklindedir. Yani volkanlardan yeryüzüne fırlatılan bir malzeme. Mağar gaz patlamasıyla oluşan çukurluklar gördüğümüz gibi Meke Mağarı buna bir örnek. Lapilli volkanlardan çıkan bir malzeme arkadaşlar. Oldukça küçük bir nasıl diyelim yapı. Krater lavların birikerek yanardağ veya volkan kolonilerini oluşturur. Bunların tepesindeki çukurluklara biz krater ismi veriyoruz. Kül bulutu volkanlardan çıkarılan malzemelerden birisi. Devam edelim mesela. Lavlar var. Biliyoruz ki magmanın yeryüzüne çıkmış halidir lavlar. Akışkan bir özelliğe de sahip oluyorlar tabii ki. TÜF'e baktığımızda özellikle yanardağların püskürttüğü kül, kum ve lav parçacıklarından oluşan ve aşınmaya karşı da dirençsiz bir kaya yapısıdır arkadaşlar. Hani özellikle de peri bacalarının neresine vardı bunlar? Gövde kısımları tüflerden oluşuyordu değil mi? Bu yüzden peri bacalarının gövde kısımları aşınmaya karşı dirençsizdi. Şimdi bu batolit, lakolit, dike ve sile bir daha bakalım. Dikkat edelim. Böyle şekil üzerinden farklı bir şekil üzerinden görelim. Batolit şu alanın hepsiydi arkadaşım. Bakınız oldukça geniş bir alan kaplıyordu. Lakolit batolite bağlı, yeryüzüne daha yakın, mantara benzeyen kubbemsi daha küçük bir yer şekli. Dike yeryüzüne kadar da çıkabilen dikey yönlü çatlak diye düşünebilirsiniz. Derinlik volkanizması sonucunda oluşmuş. Sil ise dike'la aynı yapıda, o da damar gibi bir çıkıntı ama bu sefer bu yatay yönlü bir hareket izlemiş. Dike dikey, sil ise yatay yönlü bir hareket arkadaşlar. Şimdi biraz önce gördüğümüz volkan şekillerinden bahsedelim. İlk olarak kül volkanları. Volkanizma sırasında yeryüzüne püskürtülen volkan külü, volkan kumu, lapilli gibi malzemelerin oluşturduğu bir şey. Kalkan volkanlar yükseltisinin az olduğunu söylemiştik. Son olarak tabakalı volkana, magmadan değişik dönemlerde yükselen fazla akıcı olmayan farklı karakterdeki malzemenin birikmesiyle oluşmuş oldukça yüksek bir yapıya sahip volkanik dağlardır. Burada unutmayınız, kalkan volkanlar yükseltisi az iken tabakalıların yükseltisi oldukça fazla olabiliyor. Volkanların yeryüzündeki dağılış ve oluşum türlerine baktığımızda volkanik faaliyetlerin büyük kısmı ateş çemberi olarak adlandırılan Pasifik levhası sınırlarında yer alıyor arkadaşlar. Bu levha sınırı derin okyanus tabanlarındaki ayrılma fayları ve Hawaii adalarının olduğu gibi fay bulunmayan ana yer kabuğu altına magmanın çok sıcak ve etkin olduğu nokta olarak da yerlerde biz volkanik faaliyetleri görebiliyoruz. Kıtalar üzerinde fay hatlarının bulunduğu Akdeniz çevresi ve Doğu Afrika rift hattı da volkanik faaliyetleri meydana gelen başlıca alanlardır diye söylüyor. Bakınız yerlerin altını bir daha çizelim. Pasifik ateş çemberi, lütfen bunu unutmayınız çünkü burada meydana gelen volkanik faaliyetler yeryüzündeki volkanik faaliyetlerin yaklaşık %75'ini oluşturuyor. Hawaii adaları turistik bir adadır, ABD'ye bağlıdır ama volkanik faaliyetler çok fazlaca görülür. Onun dışında Akdeniz çevresinde, Alp Himalaya dağ kuşağı üzerinde ve Doğu Afrika rift hattı üzerinde de biz volkanik oluşumları ve faaliyetleri görüyoruz. Burada gördüğümüz üzere volkanik dağların oluşum tiplerinden bahsetmiş. Yani bu ateş çemberi başta olmak üzere buralarda volkanik dağlar nasıl meydana gelmiş buna bakalım. İlk olarak diyor ki daha önceki derste gördüğümüz levhaların çarpıştığı fay kuşaklarına volkanizma ve volkanik ada yayları meydana gelir diyor. Burada özellikle ağır ve yoğun olan okyanusal kabuğun dibe çöktüğünü ve bu mantonun biraz daha yukarıya doğru çıkmasını kolaylaştırdığını görüyoruz. Ve bunun sonucunda da biz volkanik ada yaylarının oluştuğunu görebiliyoruz. Mesela Agustina Dağı Alaska'da yer alıyor. Sonra okyanusal kabukta sıcak nokta volkanizmasına baktığımızda burada arkadaşlar okyanusal kabuk ve sıcak noktalar özellikle yine yükselen mantonun sonucunda meydana gelmiş volkanik oluşumlardır ve dikkat edelim lütfen Hawaii adalarında görülen volkanik faaliyetler de bu şekilde
oluşuyormuş kitabımızın söylediği üzere. Son olarak levhaların çarpıştığı fay kuşaklarında volkanik faaliyetler ve volkanik dağ sıraları meydana gelir dediği yerde de C noktası Güney Amerika kıtasında biz bu alanı görüyoruz. Şimdi dikkat ediniz, bakınız kırmızıyla çizdiğim yerlere. Bir Amerika kıtasının batı kıyısı, bir de Asya'nın doğu kıyıları. Bu alanlar dünyada depremlerin, volkanik faaliyetlerin en fazla görüldüğü yer arkadaşlar. Şimdi ben dersimde anlatırken öğrencilerime şunu da söylüyorum. Şimdi bu volkanik faaliyetler, depremler nerelerde görülür sorusu ÖSYM'nin sevdiği bir soru tipi. Biz de severiz. Dersimizde, sınavlarımızda sorarız. Bunu bazen harita üzerinden sorarız, bazen isim üzerinden sorarız. Ancak burada sizin dikkatinizi çekmek istediğim bir yer var. Oldukça da çelişkili bir yer. Neresi burası? Özellikle Pasifik Ateş Çemberi'nin bu Asya'nın doğusu kıyısındaki yerlere şu çizgiye bir dikkat ediniz. Bak, kuzeyden başlıyoruz. Kamçatka Yarımadası'ndan ve güneye doğru iniyoruz. Bu adalar topluluğuna, Endonezya, Malezya'ya doğru geldiğimizde bir kavis çiziyoruz arkadaşlar ve Avustralya'yı ne yapıyoruz? Es geçiyoruz büyük oranda. Yani Avustralya volkanik faaliyetlerin çok öyle fazla görülmediği bir yer. Ama onun kankası Yeni Zelanda'da ise volkanik faaliyetler son derece şiddetli. Lütfen bu ayrıntıyı unutmayınız. Avustralya'da volkanik faaliyetler çok fazla görülmüyor. Devam edelim volkanik faaliyetlerin oluşum şekillerine. Okyanus tabanında levhaların ayrıldığı fay kuşakların ve okyanus ortası sırtları meydana gelir diyor. Buna en güzel örnek özellikle okyanus ortası sırtı demek İzlanda demektir arkadaşım. Bunu lütfen unutmayınız. D noktasında kıtasal kabukta sıcak su volkanizmasına aslında daha önce de örnek vermiştik değil mi? Hawaii noktasına. Daha sonra baktığımızda E'deki volkanik oluşum, Doğu Afrika'daki Rift Vadisi üzerindeki oluşum nasıl gerçekleşiyormuş? Kıtasal levhaların ayrıldığı fay kuşaklarına volkanizma yani Rift Vadileri meydana gelir diyor. Bakınız bu Rift Vadisi nerede meydana geliyor arkadaşım? Tanzanya, Kenya civarında meydana geliyor ve Kilimanjaro Dağı'nı oluşturduktan sonra kuzeye doğru yol alıyor. İşte o kuzeyde bizim ülkemize giriş yapıyor Hatay'dan. Şimdi gelelim levha hareketleri sonucunda oluşan son iç kuvvete, depremlere. Magmadaki konveksiyonel akıntılar yer kabuğunu oluşturan levhaları hareket etmeye zorlar. Hareket eden levhaların temas ettiği fay hatları boyunca oluşan sürtünme kuvveti levhaların hareketine engel olabilir. Ancak levhalar arasındaki hareketi engelleyen sürtünme kuvveti aşılırsa, yani bu daha büyük şiddetli bir sarsıntı, bir enerji boşalması meydana gelirse bu tabii ki depremleri doğuruyor arkadaşlar. Gerçekleşen hareket sonucunda ortaya çıkan enerji deprem dalgası olarak yeryüzüne yayılırken yer kabuğundaki sarsıntılara ve kırılmalara da neden olabilir. Yeryüzünde meydana gelen bu nedenli sarsıntılara biz deprem ismini veriyoruz. Depremler normal, ters ve doğrultu atılımlı fayların bulunduğu yerde yer kabuğunun zayıf arazilerine meydana gelir demiş. Bakınız normal faya özellikle üst ve alt kısımlara dikkat ediniz. Ters fayda üst kısım bakınız yer değiştirmiş gördüğünüz gibi. Normal faya göre ters istikamette iki örüntü. Burada dikkat etmemiz gereken doğrultu atılımları veya transform faylara. Burada biz ilk dersimizde de bahsetmiştik levha hareketlerini işlerken, hatırlayacak olursanız işte yaklaşan levhalar, uzaklaşan levhalar ve diverjans yani ve birbirine böyle sürtünme levhalarından bahsetmiştik. Bakınız doğrultu atılımlı faylar da aşağı yukarı bu şekilde. Hem birbirinden ayrılıyorlar ama ayrılırken birbirlerine ne yapıyorlar arkadaşlar? Bir kuvvet uyguluyorlar, bir sürtünüyorlar. Bu da tabii ki ekstra büyük depremleri meydana getiriyor. Burada bir bilgi notumuz var. Bu önemli. Depremler sismograf adı verilen alet ile ölçülür. Neyi ölçülüyor? Büyüklüğü ölçülüyor arkadaşlar. Depremin büyüklüğünü tespit etmek için daha çok da Richter ölçeği kullanılır demiş. Bu Richter ölçeği hani nasıl diyeyim 8.6 büyüklüğünde diyoruz işte depremi ya da 7'nin büyüklüğünde diyoruz. Aslında o 7 büyüklüğünde derken 7 Richter büyüklüğünde o ölçeği kullanarak yaptığımız bir hesaplamadan bahsediyoruz. Bir de depremin neyi var arkadaşlar? Şiddeti var veya etkisi var. Bu da Mercalli şiddeti ölçeğiyle ölçülüyor. Bu hani meydana gelmiş bir depremin o alanı etkileyebilme durumuna göre oluşturulan bir ölçek. Bunu büyüklükle lütfen karıştırmayınız. Çok karışan bir şey. Büyüklük direkt bizim o televizyonlarda gördüğümüz, haberlerde gördüğümüz bir depremin büyüklüğü arkadaşım. Bunu Richter'le biz ifade ediyoruz. Mercalli ise bu büyük depremler veya işte küçük depremler sonucunda ortaya çıkan etkiler. Deprem türlerine bakalım. Tektonik depremler yer kabuğundaki levha hareketleri sonucunda oluşur. Yani bir fay hattına bağlı
oluşan depremlerdir. Oldukça yaygındır ve maalesef ki en çok yıkıcı olan deprem türü budur. Volkanik depremlere baktığımızda volkanik faaliyetler sırasında oluşuyor. Bunların dikkat ediniz etki alanları dardır. Şiddeti de veya büyüklüğü de tektonik depremlere göre daha azdır. Çöküntü depremlere baktığımızda yer altındaki boşlukların çökmesiyle meydana gelen deprem türüdür. Etki alanı oldukça dar arkadaşlar bunun. Karstik arazilerde görülen bir deprem türüdür. Şimdi depremle ilgili bazı önemli özellikleri anlatmaya devam edelim. Depremin meydana gelişi veya oluşumundan bahsedelim ilk olarak. Burada gördüğünüz üzere bir şema grafik verilmiş. Kaya tabakaları iki yandan sıkıştırılır. Bakınız şurası bir yeryüzü parçası. Bu sıkıştırılan kayalar artık kırılmaya başlar. Zaten kırılınca ne yapıyor arkadaşım? O yer kabuğunun o derinliklerindeki güç, kuvvet yeryüzüne çok rahat bir şekilde ulaşabiliyor. Zaten bu güç, kuvvet depremi meydana getiriyor. Kırılma sonucunda açığa çıkan enerji deprem dalgaları halinde yeryüzüne yayılır. Dikkat ediniz burada önemli kavramlarımız var. İç merkez diğer bir ismiyle hipocentr. Depremin yerin altına meydana geldiği yer. Epicentr diğer bir ismiyle merkez üssü ise deprem dalgalarının yeryüzüne ulaştığı ilk noktadır arkadaşlar. Ve bu noktadan uzaklaştıkça deprem dalgalarının yani depremin büyüklüğü azalır. Burada depremler şartları olgunlaşmış alanlarda kütle hareketlerine, yeraltı sularının ve akarsuların yatak değiştirmesine neden olabilir. Okyanus, deniz ve göl tabanlarına meydana gelen depremler ise tsunami adı verilen dev dalgalar oluşturabilir diyor arkadaşlar. Burada özellikle depremlerin tetiklediği afetleri bilmemize de fayda var. Kütle hareketleri dediği şeyin başlıcası ne? Heyelan değil mi? Onun dışında kaya düşmesi, sonra çamura yeraltı sularının ve akarsuların yatak değiştirmesini de özellikle de bu fay dediğimiz o kırılmaların meydana getirerek ne yapabiliyor arkadaşlar? Neden olabiliyor. Burada bir uygulamamız var. Burada çeşitli levhalar, isimleri, levha sınırları ve dağlık alanlarımız mevcut gördüğümüz üzere. İlk sorumuza başlayalım. Haritada gösterilen levha sınırları ve hareket yönleri dünya üzerindeki önemli jeolojik süreçleri hangi önemli jeolojik süreçleri göstermektedir diyor. Burada kıtaların kayması, levha hareketlerinden bahsedebiliriz değil mi? Özellikle dikkat ediniz. Bu birbirinden ayrılma, birbirinden uzaklaşma şeklinde de birbirinden ayrılma, birbirine yaklaşma şeklinde de geriliyor bu levha hareketleri. Bunları unutmamamızda fayda var. Yani toparlayacak olursak burada levha hareketleri kıtaların kaymasını veyahut da işte deprem, volkanik faaliyet gibi sıcak su kaynağı gibi oluşumları da meydana getiriyor. İkinci sorumuza baktığımızda haritada işaretlenmiş Orta Atlantik Sırtı ve Rift Vadisi gibi yapılar yer kabuğunun hangi tür hareketleri sonucunda gerçekleşir diyor. Biz bunları ne diyoruz arkadaşlar? Birbirinden uzaklaşan levhalar ismini veriyoruz. Bu birbirinden uzaklaşan levhalar özellikle okyanus ortasındaysa biz buna okyanus ortası sırtı meydana getir diye söylüyoruz. Bunun en güzel örneği İzlanda çevresindeki şu bölgede kendini gösteriyor. Üçüncü soruya baktığımızda Himalaya dağları, Alp dağları ve Ant dağları gibi büyük dağ sıralarının oluşumu haritada gösterilen hangi levha hareketleriyle ilişkilendirilir? Şimdi kayalık dağları bu çarpı attığımız yerde. Ant dağları nerede? Tik attığım yerde bu alanda. Harika. Devam edelim. Alp dağları Avrupa kıtasına başlıyor. Himalaya dağları ise Hindistan'ın kuzeyine son buluyor. Bakınız şurada Alp Himalaya dağ sistemi. Şimdi burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi bu dağlık alanlara baktığımızda mesela Nazca levhası, Kokos levhası üzerinde bir hareket sonucu da meydana gelmiş kayalık dağları. Daha sonra devam ettiğimizde Alp dağlarında biz Avrasya, Afrika ve Arap levhasının sıkıştırmasıyla Alp Himalaya dağ sistemini oluşturduğunu görebiliyoruz. Burada özellikle neye dikkat edelim? Bu iki kıtasal levhanın çarpışması neyi meydana getiriyor? Sıra dağları oluşturuyor. Burada özellikle Alp Himalaya, Ant, Kayalık Dağları bunlara çok güzel örneklerdir. Gelelim şimdi Türkiye'nin tektonik yapısına. Ülkemizin tektonik yapısı yani Anadolu levhası, Avrasya, Afrika ve Arabistan levhaları arasında yer almaktadır. Ülkemiz arazisi Afrika levhasının kuzeye, Avrasya levhasının da güneye doğru hareket etmesinin nedeniyle sıkışmaya uğramaktadır diyor. Bakınız bu sıkışma kendini bu haritada gösteriyor. Yani bir nevi iki güç arasında kalmış bir topraktır Anadolu toprakları. Bu tektonik hareketlerin etkisini milyonlarca yıllık süreçte orojenez yani dağ oluşumu meydana gelmiş. Ülkemizin kuzeyindeki Kuzey Anadolu dağları, güneyindeki Toros dağları bu şekilde yükseldiğini söylüyor kitabımız. Arap levhasının da kuzeye doğru hareket etmesiyle ülkemizin doğusunda sıkışma ve yükselmeler
daha da fazla olmuştur. Bu sıkışmanın etkisiyle kırılmalar oluşmuş, bu da fay hatlarını belirginleştirmiş ve maalesef ki bunun sonucunda şiddetli depremler ve volkanik faaliyetler de yaygın bir şekilde görülmüş. Şimdi dikkat edelim, bakınız bu süreç devam ediyor mu hocam, etmiyor mu diye soracak olursanız, Anadolu levhası bu sıkışmanın etkisiyle her yıl yaklaşık 2-3 santimetre kadar Ege'ye yani batıya doğru kaymaktadır. Bu süreçte de ülkemizde 3 adet ana fay sistemi meydana gelmiştir diyor. Haritada da gördüğümüz üzere Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı ve Batı Anadolu fay hattı diye söylüyoruz. İlk olarak Doğu Anadolu fay hattı, Anadolu levhasının Arabistan ve Afrika levhasından ayırır. Bakınız, bir levha sınırı ve Afrika'nın güneyine kadar uzanan ayrılma fayının bir parçasıdır. Çok sayıda çöküntü alanı bulunan Doğu Anadolu fay sistemi boyunca levhalar birbirine ters yönde hareket etmektedir diyor. Bu alanların başlıcaları Amikovası, Maraş, Elazığ ve Muş ovalarıdır diyor. Bir diğer deprem alanımız batı kısmında oldukça kırıklı bir arazi yapısına sahip olan Batı Anadolu fay zonları. Bu fay zonlarının bulunduğu kırıklı arazide Hors özelliğindeki kırık dağlar oldukça fazla bir şekilde görülüyor. Bu dağların başlıcaları Aydın, Menteşe Dağları diye söylemiş kitabımız. Ayrıca bu dağlar arasında meydana gelen graben, çöküntü özelliğindeki Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes de oldukça önemli tarım alanlarımızı meydana getiriyor. Şimdi son olarak Kuzey Anadolu fay hattına bakalım. Anadolu Avrasya levhalarını birbirinden ayırır ve bu iki levha fay sistemi boyunca da ters yönlerde kayar. Bu fay sistemi boyunca graben özelliğinde çok sayıda çöküntü alanı bulunmaktadır. Bu çöküntü alanlarından başlıcaları Adapazarı, Bolu, Düzce, Tosya, Sulova, Niksar ve Erzincan, Iğdır ovalarıdır diye söylüyoruz. Bu ovalarda da tarım oldukça yoğun bir şekilde yapılır. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi gördüğümüz üzere 2 adet haritamız var. Bu haritalardan birisi Türkiye'nin deprem riski haritası, diğeri ise volkanik araziler, volkanlar, sıcak su kaynaklarını gösteren bir harita. Şimdi bu haritayla alakalı 3 adet sorumuz var. Şimdi bu sorularımızı çözelim. İlk olarak ülkemiz arazisinin tektonik yapısı ile Türkiye'deki deprem riski yüksek bölgeler, volkanik alanlar ve jeotermal alanlar arasında nasıl bir ilişki vardır diye sormuş. Gelin şimdi hep birlikte incelemeye çalışalım. Fay hattını öncelikle bir inceleyelim. Ülkemizde bildiğimiz üzere 3 adet büyük fay hattı mevcut değil mi? Ege bölgesindeki Batı Anadolu fay hattı, BAF. Daha sonra Marmara'nın Saros Körfezi'nden başlayıp bir İç Anadolu bölgesine doğru ilerleyen ve bir kavis çizip aşağıya doğru uzanan Kuzey Anadolu fay hattı ve Hatay'dan ülkemize girip yine Kuzey Anadolu fay hattına birleşen, Bingöl, Bitlis civarında birleşen Doğu Anadolu fay hattı oluşturuyor ülkemizdeki fay hatlarını. Şimdi buradaki fay hatlarını incelediğimizde büyük oranda, dikkat ediniz, volkanik araziler, sıcak su kaynakları ve faylarla oldukça paralellik gösteriyor. Özellikle de faylarla. Peki faylar bu sağdaki haritamızda hangi şekilde gösterilmiş? Lejantına dikkat edelim. Kırmızı ince çizgiyle. Şimdi özellikle Ege bölgesindeki şu kısımdaki ince çizgiler Kuzey Anadolu fay hattını takip eder misiniz? Bakınız. Çizmiş değil mi sanki resmen? Doğu Anadolu fay hattına bakıyoruz. Bakınız bu da aynı şekilde uzanmış sevgili arkadaşlar. Güneydoğu Toroslardan Hakkari'ye doğru uzanan yine çizgisel fay hatlarını da görüyoruz. Daha sonra bakınız Kuzey Anadolu, yani kuzeye doğru çıktığımızda Karadeniz'in kuzeyinde işte Kastamonu, Sinop, Giresun, Trabzon, Rize'de ne göremiyoruz? Deprem riski yüksek alanlar göremiyoruz. Bakınız bunun sebebi özellikle de Doğu Karadeniz'e diri fayların çok fazla alan kaplamaması, öyle değil mi? Bakınız daha da belirgin olanı Tuz Gölü çevresi, Konya, Karaman, Mersin çevrelerine baktığınızda bakınız deprem riski düşük. Niye? Çünkü diri fay oldukça az görünüyor arkadaşlar, hatta hiç yok. Bu durumu bu şekilde söyleyebiliriz. Hatta yine dikkat edelim, bakınız fay hatlarının geçtiği o ince çizgili yerlerde kırmızı noktanın da büyük oranda kullanıldığını görüyoruz. Yani sıcak su kaynakları da fay hatlarını takip etmiş. Fay hatları demek deprem riski yüksek alan demektir. Sıcak su kaynakları demektir ve çoğunlukla da volkanik arazinin yoğunlaştığı yerler demektir arkadaşlar. Gelelim şimdi ikinci sorumuza. Ülkemizin tektonik yapısı dikkate alındığında gelecekte afete neden olabilecek farklı büyüklükte depremlerin meydana gelme olasılığı nedir ve açıklayınız diye sormuş. Şimdi arkadaşım, ülkemiz bir deprem ülkesi diye söylüyoruz. Bunun sebebi büyük oranda arazisinin 3. jeolojik zamanda meydana gelmesi, yani genç oluşumlu bir ülke olmasından dolayı. Henüz karasal anlamda oluşumunu tamamlamamıştır. Bu sebeple de diri faylar, volkanik araziler, sıcak su kaynakları yaygındır. Maalesef ülkemiz her an büyük depremin olabileceği bir ülke arkadaşlar. Çünkü bu ülkemizde 3 adet çok büyük
hani aktif fay hatları mevcut. Biz bu durumu her zaman için görebiliyoruz. Burada özellikle şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Ülkemiz daha önceki slaytlarımızda gördüğümüz üzere Avrasya, Afrika ve Arap levhalarının sıkışma alanında, öyle değil mi? Yani bu levhalar ülkemizi sürekli olarak sıkıştırdığı için biz yine deprem riskinin yüksek olduğunu söyleyebiliyoruz. Son sorumuza bakalım. Her iki haritada göz önünde bulundurulduğunda ekonomik ve sosyal alanlarda ilgili yatırımlarda yer seçiminde öncelikle nelere dikkat edilmesi veya nelere öncelik verilmesi daha doğru olur demiş. Arkadaşlar dikkat ediniz. Özellikle Hatay depreminden sonra İstanbul depremi, Marmara depremi resmen bekleniyor, değil mi? Ha oldu, ha olacak. 2 yıl sonra olacak, 5 yıl sonra olacak. Şimdi İstanbul demek Türkiye ekonomisinin %60'ı demek. Belki de daha fazla oranı demek. Ya da Marmara bölgesinin genelini düşündüğümüzde Türkiye ekonomisinin yarısından fazlasını kesin olarak söyleyebiliriz. %60'ı %70'i demek Marmara bölgesi. İstanbul, Bursa, Kocaeli, Yalova, Sakarya, bu alanlar. Şimdi bu bölgede meydana gelebilecek büyük bir deprem, Allah korusun tabii ki, Türkiye ekonomisinde maalesef hani çok büyük oranda zarara uğratacaktır. Bir daha da hani tekrar kalkınmasının çok çok uzun yıllar alabileceği çok büyük etkiler yapabilir. Haliyle böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor? Artık Marmara bölgesine yeni yatırımlardır geçtim, yeni yatırımları izin vermeyeceksin artık oraya. Zaten yeterince dolu. Ne yapacaksın? Doğuya doğru kaydıracaksın. Özellikle de deprem riskinin düşük olduğu yerlere. Yani Konya çevresine, Doğu Karadeniz'e bir şekilde kaydıracaksın arkadaşım. Hatta yenilerini kaydırmakla kalmayacaksın. Ne yapacaksın biliyor musun? İstanbul'u büyük oranda, özellikle de sanayi tesis anlamında, birazcık daha böyle doğusuna doğru. Yani Batı Karadeniz'e, işte Doğu Karadeniz'e, deprem riskinin düşük olduğu yerlere bir nevi taşımak zorundayız. Bu, eğer ki bu beklenen deprem olursa, tabii ki can ve mal kaybı en önemli sonucu olacaktır. Ancak bir de bu işin ekonomik boyutu var. O daha da hani yarasız sarılmayacak yaraları maalesef ki meydana getirebilir. Bu sebeple ne yapıyoruz gerekiyor? İstanbul'u taşımamız gerekiyor arkadaşlar. Başta İstanbul olmak üzere bu illerde meydana gelebilecek bir deprem inanılmaz derecede zararlara sebep olabilir. Tekrardan söyleyelim. Şimdi jeolojik zamanlar konusundayız. Bugünkü dersimizin son başlığı jeolojik zamanlar. Biliyoruz ki dünyamız milyonlarca yıldır yaşadığı oluşum süreçleri, jeolog ve paleontologların yaptıkları çalışmalardan elde edilen bulgu ve bilgiler sayesinde açıklanabilmektedir. Bu bağlamda farklı doğal süreçlerin yaşandığı belirli zaman dilimleri olduğu tespit edilmiştir. Bu bulgular çevresinde yerkürenin bugüne kadar yaşadığı doğal süreçleri takvimlendiren bir jeolojik zaman çizelgesini meydana getirmiş, başta jeologlar olmak üzere bu işin uzmanları. Jeolojik zaman çizelgesi ve yerkürenin tarihini değişen sürekli bölümlere ayırmaktadır. Genel olarak arazideki yaşlı oluşumlar altta, genç oluşumlar ise üsttedir. Bakınız, bu önemli bir özellik. Bak ne diyor? Genel olarak yaşlı araziler altta, genç araziler ise üsttedir diyor. Dolayısıyla jeolojik zaman çizelgesi de en eski dönemler altta, en geç dönemler ise yukarıda olacak şekilde yapılandırılmıştır. Biraz sonra göreceğimiz jeolojik zaman çizelgesini de bu şekilde inceleyeceğiz. Yani normal şartlarda işte yukarıdan aşağıya doğru bir sıralanış bekleyebilirsiniz eskiden yeniye doğru, ama jeolojik zaman çizelgelerinde tam tersidir. Aşağıdan yukarıya doğru bir sıralanma söz konusu. Bu zaman çizelgesinin 200 zamana Jeolojik zaman çizelgesi iki üst zamana ayrılmıştır. Bunlar yaklaşık ilk 4 milyarlık süreci kapsayan Prekambriyan adı verilen üst zaman ile Fanerozoik adlandırılan daha çok bilgiye sahip olunan son 542 milyon yıllık üst zamandır diye söylemiş kitabım. Şimdi jeolojik zamanlarla ilgili genel bilgileri verdik. Ancak burası bence çok daha önemli bir yer, bu başlığımız. Şimdi biz jeolojik zamanlar hakkında milyonlarca yıl öncesinden, hatta yeri geliyor milyarlarca yıl öncesinden nasıl bilgiler elde ediyoruz? Şimdi arkadaşım, burası sana sınavda soru olarak karşına gelebilir. Oldukça önemli bir başlık burası ve buradaki maddelere de çok dikkat etmen gerekiyor. Hocan sana direkt olarak bu soruyu sorar. Soru da şudur: milyonlarca yıl öncesiyle ilgili yerin altındaki bilgiler veya işte o bölgedeki bilgiler nasıl elde edilir? Maddeler haline yazınız. Hemen bakalım. Tortul tabakalar, yani birikmiş tabakalar. Zamanla biriken kayaç tabakaları bize geçmiş hakkında bilgi veriyor arkadaşım. Bakınız, bakınız, bakınız.
ve yine bakınız. Bu işaretlediğim 4 alan birbirinden çok farklı zamanlarda oluşmuş arazi yapılarıdır. Bunların içerisindeki maddeler, bunların içerisindeki madenler o dönemle alakalı bize bilgi verir. Radyometrik tarihleme. Kayaçların yaşını belirlemek için kullanılan bir yöntem sevgili arkadaşlar. Buna işte karbon metodu falan da deniliyor bildiğiniz üzere. Özellikle bu arkeologların daha çok kullandığı bir yöntem ama bizler yani jeologlar veya işte coğrafyacılar, ya bu işin uzmanları tabii ki jeologlar ama hani bunu tarihlendirdiği zaman, kayaçların yaşını tarihlendirdiği zaman o yörenin ortalama hangi jeolojik zamanda oluştuğunu veyahut da hangi jeolojik zamana ait bir arazisinin olduğunu ortaya çıkarabiliyor. Son olarak fosil kanıtındayız. Bu en önemli kanıtlardan birisi arkadaşım. Tortul tabakalarda yani biraz önce grafikteki işaretlediğim alanlarda bulunan korunmuş kalıntılar bu sağdaki amcamızın da olduğu gibi yine bize geçmiş hakkında çok önemli bilgiler veriyor arkadaşlar. Örneğin burada bir dinozor kemiğini görüyorsunuz. Dinozor iskeletini görüyorsunuz grafiğimizde. Bu dinozor demek mesela orada bir dinozor nasıl diyelim kemiği bulunduysa bak diyorsun ki o zaman burası işte ikinci jeolojik zamanda mutlaka arazisi olan bir yer. Çünkü dinozorlar yani ikinci jeolojik zamanda meydana gelmiş. Onun sonunda da yok olmuş bir canlı türü mesela. Bu şekilde yorumlar yapabiliyoruz. Burası oldukça önemlidir. Madde kısmı oldukça önemlidir. Hocanız sınavda sorar. Şimdi burada güzel bir soru var arkadaşlar. Bu sorumuzda da gördüğümüz üzere 4 farklı alan gösterilmiş bize. Bu alanı en soldan en sağa doğru yani geçmişi en sol en ileri kısmında en sağ kısmında böyle zaman aralıklarında incelemeye çalışacağız bu şekilde. Burada sorumuza bakalım şimdi. Fosile dönüşen canlının yaşadığı dönem ile yani ilk şu 1 numaralı alan ile fosil olarak bulunduğu dönem arasında doğal çevrede görülen değişimler nelerdir diye sormuş. Şimdi ilk olarak bu canlının öldüğü zaman dilimine bakalım. Ortam yeşillik, ağaçlar var, nemli bir iklim bölgesi gibi görülüyor değil mi? Güzel. Onun dışında bu bölgede işte uzun boylu otların da olduğunu yani nemli bir iklim bölgesi görüldüğünü kısaca söyleyebiliriz. Canlı burada hayatını kaybediyor. İkinci kısma baktığımızda dikkat ediniz karayı ne basmış arkadaşlar? Su basmış. Burada neyi söyleyebiliriz? Kıtaların birbirinden parçalandığını veya hani birleştiğini söyleyebilirsiniz. Yani bir hareket söz konusu öyle değil mi doğal çevrede? Yani büyük ihtimalle deniz kıyısında hani denizin ilerlediği bir alana doğru ne yaptığını görebilirsiniz. Bu alanın ilerlediğini görebilirsiniz. Daha sonra ne yapıyor arkadaşlar? Üçüncü kısmımıza geldiğimizde deniz ortadan kalkmış. Yani burada yine kıtaların veya levha hareketlerinin yer değişikliğinin devam ettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Dikkat! Fosilimiz tortul tabakalar arasında kalmış. Yani daha öncesinde zeminde duran bu fosilimiz ne yapmış arkadaşlar? Artık yerin altına doğru inmeye başlamış. Yani yeni yeni tortul tabakalar üst üste birikmeye başlamış diye söyleyebiliriz. Yine dikkat ettiğimizde bu alanda yani üçüncü fotoğrafın, üçüncü işte grafiğin bulunduğu alanda ağaçların yine yüksek boylara ulaştığını, yine otların görüldüğünü yani nemli bir iklim bölgesi olduğunu yine söyleyebiliyoruz öyle değil mi? Harika. Ancak dördüncü ve son kısma baktığımızda dikkat ederseniz alandaki bitki örtüsü ne yapmış arkadaşım? Yok değil mi? Yani bu çadırın kurulduğu zeminde bir bitki örtüsüne rastlayamıyoruz ya da en azından bir ağaca rastlayamıyoruz. Bu ne demek? Bu iklim değişikliğinin bir kanıtı demek değil mi? Üçüncü ile dördüncü arasında bir iklim değişikliği yaşanmış. Bölge kurak bir iklime teslim olmuş durumda. Ve dikkat edelim. Tortul tabakalar çok daha kalın bir örtü kaplamış. Bakınız bu tek tek geçtiğim alanları kazmışlar bu işin uzmanları. Bir tık daha bir tortul tabaka daha kazıp bizim yıllar yıllar önce zeminde duran fosilimize anca ulaşmışlar. Yani bakınız zeminde burada duran fosile çok uzun bir geçmişe dayandığından ne yapıyor arkadaşım? Anca ulaşılıyor. Yani tortul tabakalar birikmiş ama birikirken de dikkat ediniz bu fosili korumuş. O zaman yaşanan değişimleri şöyle kısaca özetleyecek olursak burada bir iklim değişikliğinden bahsetmemiz mümkün öyle değil mi? Dördüncü zamana geldiğimizde. Ayrıca bu bölgenin zamanla denizin hakimiyetine girdiğini, zamanla bu denizin kuruduğunu, ancak ilk başlarda nemli bir iklimin görüldüğünü, sonradan bu iklim tipinin de değiştiğini rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Devam edelim bakalım. Burada bir işte jeolojik zaman tablosu var gördüğümüz gibi. Zaman tablolarını incelerken de ne demiştik?
en alttan en üste doğru sıralayacaksınız demiştik. Yani burada gördüğümüz Prekambriyen adı üstünde en eski zaman demektir. Sonra biz bu Prekambriyen'i Fanerozoik diye ikinci bir üst zamana ilerlediğini görüyoruz. Burada zaman dediğimiz kısımda ise işte e, Haden, Arken, Protorozoik gibi isimler mevcut. Bu Prekambriyen bu şekilde 3 döneme, 3 zamana ayrılıyor arkadaşlar. 3 döneme ayrılıyor. Burada bu Prekambriyen dediğimiz olay çok çok eski bir zaman dilimi ve dikkat ediniz yaklaşık 4 milyarlık bir zaman dilimini oluşturuyor. Yani dünya var olduğu o 4,6 milyar yıl öncesinden başlayıp 541 milyon yıl önce sona erdiği düşünülen zaman burası. Yani yaklaşık 4 milyarlık bir zaman dilimi. Ve tabii ki çok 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 uzun bir zaman dilimi. Burada neler oluşmuş bir bakalım. Dünyayı çevreleyen atmosfer bu dönemde oluşmuş. Okyanuslar, ilk kıta çekirdekleri yani ilk kara parçaları bu dönemde oluşmuş ve canlı yaşamının algler, bakteriler ve su yosunlarıyla bu dönemde yaşadığı düşünülüyor. Bu zaman hani Prekambriyen'den sonra artık Fanerozoik dediğimiz üst zamana geçiyoruz. Bu üst zamanında kendi içerisinde 3 adet zamanı var. Alt zamanı var arkadaşlar. Paleozoik bunlardan ilki, daha sonra Mezozoik ve son olarak da Senozoik zaman olarak. Paleozoik'e baktığımızda dönemlerine veya devirlerine Kambriyen, Ordovizyon, Silüryen, Devoniyen, Karbonifer ve Permiyen diye 6 adet dönemden oluştuğunu görüyoruz. Burada biz Paleozoik'e birinci jeolojik zaman ismini veriyoruz arkadaşlar bazı kaynaklarda. Buradan bakalım şimdi bu dönem içerisinde, bu zaman içerisinde yaşanan olaylara. Mesela çok önemli bir olay. Kıtalar tek parça halinde diyor. Biz buna süper kıta anlamına gelen Pangea ismini veriyorduk. Hatırlıyor musunuz? Alfred Wegener dediğimiz amcamız bu teoriyi ortaya atıyordu. Sonra diyor ki kıta alanlarının genişlemesi, dikkat Kaledonyen ve Hersinyen dağ oluşumunun meydana gelmesi diyor. Şimdi bu dağ oluşumunun biraz daha ilerleyen, günümüze daha yakın zamanda farklı bir isimle anıldığını göreceksiniz. Bu orojenezler sonucunda bakınız İskandinav, Ural ve Apalaş dağlarının oluşumu gerçekleşmiştir diyor. Şimdi burada niye önemli bu dağ sırası isimleri? Biz bu konuyu veya videolarımızın ilk videolarımızda söylemiştik ki dünyada önemli dağlık alanların birçoğu hani 3. jeolojik zamanda meydana gelmiş veya birinci jeolojik zamanda meydana gelmiştir diye. Birinci jeolojik zamanda meydana gelmiş bu dağ kütleleri artık büyük oranda aşınmaya uğramışlardır ve yükseltileri genel olarak düşük azdır arkadaşlar. Çünkü zamanın işte çok uzun. Neden aşınmışlar bunlar? Çünkü çok uzun zaman önce oluşmuşlar ve dikkat dış kuvvetlerin etkisiyle aşınmaya artık maruz kalmışlardır bu alanlar. Dikkat ediniz. Birinci jeolojikte yani Paleozoik'te taş kömür yatakları da oluşmuş. Şimdi taş kömürü çok eski bir zaman diliminde oluştuğu için kalori derecesi yüksektir arkadaşlar. Kalori derecesi yüksek. Kalori derecesi yüksek olduğu için dikkat yanma özelliği de fazladır. Ve bir kömürün yanma özelliği ne kadar yüksekse o kömürün havayı kirletme olasılığı da o kadar düşüyor arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Mercanlar, sürüngenler, kanatlı böcekler bu dönemde mercanlar, süngerler ve kanatlı böcekler artık bu dönemde başladığı düşünülüyor. Sık ağaçlardan oluşan bir orman kütlesinde meydana geldiğini biz söylüyoruz. Peki sık ağaçlardan oluşan bir orman kütlesi bu dönemde varsa o zaman bu dönemin iklimi hakkında ne söyleyebiliriz? Nemli ve yağışlı bir iklim bu dünya genelinde hakimdir diye söyleriz. Sonra bakınız bu işte nemli ve yağışlı iklimden dolayı çok sık görülen orman örtüsü bu zamanın sonlarından sonra kuraklığın etkisini göstermesiyle ne yapıyor arkadaşlar? Bu ağaçlar çürüyor, yok oluyor ve zaten o kömür dediğimiz madeni açığa çıkarıyorlar büyük oranda. Gelelim ikinci jeolojik zamana Mezozoik. Mezozoik'in Trias, Jura ve Kretase isimli alt dönemleri mevcut gördüğümüz gibi. Ve bu dönemde sevgili arkadaşlar çok önemli olaylar meydana geliyor. Mesela artık Pangea dediğimiz o yer kabuğu veya süper kıta parçalanmaya var. Yer kabuğu parçalandıktan sonra işte kuzeydeki Gondwana, güneydeki Laurusya kıtaları ve arada meydana gelmiş bir Tetis denizi oluşuyor. Deniz tabanlarında büyük ölçüde birikme ve tortullaşmanın yaşanması diyor. Şimdi buraya dikkat edelim. Bak. Bu tortullaşma veya birikme dediğimiz olay bir sonraki 3. jeolojik zamanda ne yapacak arkadaşlar? Başta Alp, Himalaya, daha sonra
kayalık ve Ant Dağları gibi yeni genç oluşumlu dağ sıralarının meydana gelmesine yol açacak. Bu tortullar zamanla levha hareketlerinin sıkıştırmasıyla yükseliyor ve büyük dağ sıralarını meydana getirecek arkadaşlar. Zaten bu yüzden ikinci jeolojik zamana dikkat, 3'e hazırlık olarak da kaynaklarda geçtiğini biz görüyoruz. Çiçekli bitki ve kuşların artık yaşamaya başladığını görüyoruz. Dinozorlar bu dönemde ortaya çıktı ve bu dönemin sonlarında da yine yok olduğunu biz söylüyoruz. Ya da bilgimiz bu yönde şu ana kadar. Burada dinozorların yok olmasıyla alakalı en çok kabul gören görüş büyük bir dünyaya göktaşının düştüğü, bu göktaşının hem alana verdiği hasar hem de o göktaşının sonrasından çıkan özellikle işte duman örtüsünün, kül örtüsünün dünya atmosferini kapladı ve uzun yıllar boyunca da iklim değişikliğine sahne olduğunu söylüyor işin uzmanları ve böylelikle de başta dinozorlar olmak üzere birçok canlı türünün yok olduğu söyleniyor arkadaşlar. Ee, Mezozoik bu şekilde. Burada özellikle üçüncü zamana hazırlık olduğunu unutmayınız ve dinozorların bu dönemde ortaya çıkıp bu dönemin sonlarında yok olduğunu unutmamanıza fayda var diyoruz. Şimdi geldik günümüze en yakın zaman dilimi 3. jeolojik zaman, diğer bir ismiyle Senozoik'teyiz. Senozoik'in Paleojen, Neojen ve Kuaterner olmak üzere 3 dönemleri olduğunu sakın ha sakın unutmayın. Dikkat! Buradaki önemli olaylar, Senozoik'teki önemli olaylar karşına gelme ihtimali daha yüksektir. Hocalarımız Senozoik'i sormayı daha çok severler. Çünkü Anadolu topraklarının büyük kısmının bu zaman diliminde oluştuğunu biliyoruz. Bu ülkemiz için önemli. Ayrıca günümüze yakın olduğu için de bu oluşumlarla meydana gelen nasıl diyelim etkilerin, olayların hala günümüze geçerliliğini kazanması da geçerliliğini koruması da oldukça önemli. Buranın önemli olması açısından, tamam mı? Şimdi Paleojen ve Neojen hakkında birazcık konuşalım. Diyor ki Alp Himalaya dağ sisteminin oluşumunun tamamlanması diyor. Bak dikkat, ikinci zamana ne demiştim? Deniz tabanlarında büyük ölçüde birikme ve tortullaşma başlanıyor demiştim. Bak o tortullaşma ne yapıyor arkadaşım? Levhaların sıkıştırmasıyla yükseliyor. Dikkat, bu Alp Himalaya sisteminin bir parçası olarak ülkemize Kuzey Anadolu ve Toros Dağları da meydana gelir diyor. Şiddetli volkanik olaylar özellikle ülkemizde ve dünyanın dört bir yanında oldukça yaygın. Dikkat, yaygın diyorum. Atlas ve Hint Okyanusu oluşuyor. Çok dikkat buraya. Lignit kömürü, petrol, tuz ve bor yatakları bu zaman diliminde oluşmuş arkadaşlar. Şimdi biraz önce ben maden kömüründen bahsettim. Kalori değeri yüksek dedim. Yanma özelliği fazla dedim, öyle değil mi? Şimdi o zaman bu lignit dediğimiz günümüze daha yakın zamanda oluşmuş bu kömür tipinde biz yanma özelliğinin kalori miktarının daha az olduğunu görüyoruz. Yani lignitler bu yüzden daha çok konutların ısıtılmasında kullanılan bir enerji kaynağı. Ama dikkat, yanma özelliği düşükse doğaya saldığı karbondioksit yani havayı kirletme oranı daha yüksek diye söylüyoruz. Ayrıca petrol, tuz ve bor yatakları da yine bu zaman diliminde oluşmuş. Günümüzdeki bitki ve hayvan türlerinin büyük oranda ortaya çıkması yine bu zaman diliminin oldukça önemli bir kısmı arkadaşlar. Burada ayrıca bakınız, ülkemizde yaşanan, bu dönemde yaşanan olayları da bilmemiz lazım ya. Mesela Türkiye'deki Kuzey Anadolu ve Toros Dağları bu dönemde, öyle değil mi? Devam edelim. Bak lignit, petrol, tuz ve bor yatakları da yine bu dönemde oluşmuş. Ülkemizde demiştim yani, ülkemiz başta olmak üzere birçok yerde de şiddetli volkanik faaliyetler görüldü diye söyleyebiliyoruz. Şimdi gelelim son dönemimiz, 3. jeolojik zaman içerisinde kalmış son dönemimiz Kuaternerlerdeyiz. Artık modern anlamda insanların yaşamaya başladığı biliniyor. Bak günümüze kadar kaç tane zaman, kaç tane dönem geçtik ama daha insandan ilk defa bahsediyoruz. Günümüzdeki iklim koşullarının belirlenmesi, kıyıların genel olarak bugünkü görünümlerinin alması, büyük iklim değişikliklerinin yaşanması, özellikle bu zaman dilimine gelene kadar buzul çağları hep meydana gelmiş, yok olmuş. Meydana gelmiş, bitmiş. Meydana gelmiş, bitmiş arkadaşlar. Buzul ve buzul arası dönemler bakınız yaşandı diyor. Dikkat, İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı meydana gelmiş ve Ege Denizi de yine bu zaman diliminde oluşmuş diye söyleyebiliyoruz. Tamam mı? Aslında burada biz değerlendirme sorusundan ziyade jeolojik zamanları şöyle birazcık sizlere anlatmaya çalıştım. Günümüze ulaşmış olduk kuaternerle. Şimdi değerlendirme sorularına bakalım. Gelecekteki jeolojik zamanın hangi isimle adlandırılabileceğini düşünüyorsunuz? Açıklayınız. Ben Android ismiyle açıklanabileceğini düşünüyorum. Eğer yapay zeka ve robotlaşma bu denli hızlanırsa yeni bir
hani hem tarih çağı hem de bir jeolojik çağa başlayabilir gibi geliyor. Hani biraz bilim kurgu olacak ama ya bu yapay zeka bizi ele geçirip işte bize büyük oranda hayatımıza son verirse ve bizi yerin altına gömüp fosilleşirsek ne olur? Farklı bir zaman dilimi ortaya çıkar, öyle değil mi? Düşünsenize, bundan 10 bin yıl sonra, 20 bin yıl sonra neler olabileceğini kestirebiliyor muyuz? Hayır. Ben bu açıdan gelecekteki jeolojik zamanın isimlerinden birinin mutlaka bir android veya robotumsu olacağını düşünüyorum. Bu isimlendirdiğiniz dönemde hangi olayların yaşanabileceğini düşünüyorsunuz? Aslında söyledim, ben biraz teknolojiye kaçtım tabii ki. Yani jeolojiyi pek düşünmedim burada ama jeoloji açısından baktığımızda özellikle hani biraz daha tabii işi ciddiye alalım, burada daha olasılı bir durumdan bahsedelim. Bu küresel iklim değişikliğinin hani yıllar içerisinde artarak devam ettiğini düşünürsek etkilerinin, ben iklim değişikliği ile alakalı bir olayın daha da büyüyerek meydana geldiğini, daha da büyüyerek oluştuğunu söyleyebilirim. Eee, Klima ile alakalı bir dönem ismi olabilir mesela, hani iklim değişikliğini anlandırma. Bunun işte nasıl diyeyim, hani küresel ısınmanın artması, buzulların erimesi, deniz seviyesinin yükselmesi, özellikle yükseltinin az olduğu ülkelerin kıyı kesimlerinin sular altında kalması gibi olayları da biz söyleyebiliriz arkadaşlar. Benim ilk olarak aklıma gelenler bunlar. Burada tabii ki hani günümüzde daha çok kullanıldığı için ben iklim değişikliği kavramını kullanmayı tercih ettim. Böylelikle bu jeolojik zaman tablomuzdaki konularımızı işleyip sorularımızı da çözdükten sonra artık bu haftaki konumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Önümüzdeki haftadan itibaren iklim ve kayaç yapısının aşınma ve çözülme süreçlerine etkisiyle devam edeceğiz. Ee, Arkadaşlar, burada özellikle bu konu eski başlık ismiyle iç ve dış kuvvetler olarak geçiyordu. Burada tabii ki yeni müfredat kapsamında değişen, eklenen, çıkarılan alt konu başlıkları da olacak. Ben de size elimden geldiğince en özet halini hem de en yoğun halini anlatmaya çalışmaya devam edeceğim diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın efendim. Görüşmek üzere.